Assalamualaikum mak dia wakatu salam kaganti sidia pinang ibaratkan rokok bisa dulu pangarang bungo baso basi mak pemuka rundian karang banyak rila dina indak bainggo jawa bate mak indak basibak ke basisian iding kuang sambah kasadora sanak kanang kasadora saidaran singalang jemarapi mak salingka singkarak jemaninjau dua nanti ku lari halu kasinan bana condong mancano kabing kudu mak batang sitawa de susuni tolonglah kami de pangulu parang ko gawa dan bukan ko sarok-sarok saja sarok ko ado silarong mak sapukan taruh bukan ko kami kabacarito-carito saja esu aku ado ka gunung ambil katelong kapidong kami langgul kulansi mak sisi ilongan kami bilang samud nandape tinggal ya. Baiklah sana saudara. Kami dari grup Salung Rabat itu akan menghibur bersama tak siang lagi dengan tukang Rabat itu adalah Chandra Sikumbang. Beliau adalah anak sasian dari almarhum Pirin Usman. Sedangkan nama sendiri adalah Chandra Rajendran. Dan kalau ada rusana ingin barale atau basunat atau ingin nak bagurau-gurau bisa dihubungi di nomor HP yang 08 balik 7 ampe 6 balik 255 dan B7 di nomor HP Kakanda Ambo Chandra Sikumbang barang nomor HP Chandra 08 balik 65 ampe 7 3375. Ah itu lalu sana sejak dahulu sampai kini itu juga. Kau sabang saya sanjung batang mah. Oh. Si bonsu nak ke wadik lagi dah. Si bonsu nindak ke beradaya lagi. Si tua nak ke kakak. Nindak ke kakak. Ya. Itu adalah cerita rumah sudah laki terbuang. Ah ya. Itu nasib kita laki-laki kita nak ambil hikmah dan kita jadikan etibar bagi diri kita sendiri. Dan sampai kita tabayabay di hari itu kecil orang kalau mungkin kita salah melaku tak nampak hari hujan hati-hati kita nak menyebarang marilah sama-sama kita lakukan rumah sudah lagi terbang ba'abana sadia menceritakan marilah sama-sama kita lakukan Gadang tasiun di piaman sawala pagarantai ombak mamaca di lamanya sadang nencai dulu tinggal rajale carito tawang kale kini disambung pulau Didulang malah sadulang lai pandulang jamba di malaku antakalante antai indah nampukok pandan malah di tapian kita ulang saulang lai penyambung kaba nanti ngaku anta kesampe antai indah nampukok carito dijalankan Alaju malah pipata minang iko malah bak sabuang salapi hari patang si bonsu indak kabar adik si tuo indak kabar kakak lajale tongga malah badaninya tapi dek nasib kadirangakan yu dek sambung carito nanti ngarolu
Tantang di dulu pantauan yo di lana tanah tinggi jalan gadang tawantang yo jatuh badare ibu ngorado. On tantang di mana dulu batinggan di sawi dulunya kapai antaka sampai ke tujuannya di kita bilang malah nasi sie minangko baalainya kok dietong manangi malah tio hari kini ko laburu malah nasi inyo da olu pai pagi pulangnya sanyo di toko setio hari tapi kini ko macam nanta jadi samanja laki lawatuka barang tande piti labi isi toko pun labi pulo kini koto malah karidi ndak bawahi tentu ditarik dirang dialer toko lah diambil di nampunyo lah balik karajo nam pertama bana lah manggale sayu tio hari sadang menangi malah wakade sayu kironyo sawakat itu ada orang nan datang toke dari jauh banana datang Yoto datang dari Pekanbaru apo pulo mere otonyo ba mere oto malah nampunyo otorani osinan tekaji badaniyo la diwali sayu di nampunyo la diwali sayu di toke wantan malah ka otonangko jo becak malah bantan kironyo batamu malah oto na mere itu rani mere otonyo batanyo malanyo ke supir angko danga kawana lah di supir oto dicalik mere oto koyorani mere nanempunyo gadang awana malah nuk samang supir baitu wana katoinyo kalau nuk samang malah kaditanyo ketek baru malah umurnya paling-paling umur 6 tahun tahun kini malah masuk sekolah tapi nan punya bapak inyo siap pulo malah namo bapaknya bak namo malah si muslim nang sabananya tek katanya ambo tahu bana diete mintu lamu ambo dulu ambo pasti tahu tapi de ilio malah lupo malah di supir tu lupo bantunya dikamanakan si muslim onde kironyo kamanakan muslim kini ba itulah katoinyo ko ambo di kampung la tanianyo la marasei duit caro iko alayu yang pipata minang ba candonyo pipata minang sedangkan ado barasaki parangi babuwe tanianyo kasadonyo layale malah serupo itu deinyo malah siem itu jadi kini ko ambo batanyo ambo pai ke Pekanbaru manompang samoyo toko kini oba itu bana kata siemi menjawe sekali supir tadi kamanakan dari si muslim bukan dak namu ambo mintuo membawa ke Pekanbaru bukan takwi ambo manompangkan ambo lah bayang ngaji je mama ngambo apa
Apa janjinya malah je mama baitu kata dari siemi kalau ambo menjadi supir ndak boleh membawa orang padusi hati oto ndak boleh menompangkan ndak boleh menaiki induk-induk hati oto kok ketahuan malah induk samang ransung baranti badan ambo Membana malah badan ambo kini baitu kato siemi ayu kadibanan kini ko ndak ada bisa do mintu membana kalau yo payu mintu kapakan waru biam wagi ongkos naik oto lah yo oto lain supaya jantang au mintu oh mama la murid Berkata malah semi tadi kalau itu malah sampaikan kau ndak dapat samu indak mola menyusul joto lain jadi yu tapi alamat tolong barikan nang kami tuo minta ko itu nang kami tuo sawi ambo barian alamatnya carilah pena yo karate Carilah pena Malayo karate batuliskan alamat Malayo kini nangko satu batuliskan alamatnya barangke mintuo kepakan baru tibo malah di pakan baru tarwi ke pasar pusat di simpang 3 weko caliek kiri yo kanan caliek lah merek toko rani Papampang merek mamintu malah di halaman kok lawat tamu merek toko rani itu nan punya mama ambo Jadi kini ko malah nambo tanyo kalai di sinan malah siran itu ko itu namin tuo tanyo malah iyo di sinan yo bapak malah iyo kini iya kan iyo mama ambo bak namu malah si muslim nan itu bapak dupik siran itu suami lamu dari si Emi di Kini ba itu lamin tuo de ari malah wadarok tinggi de ari kini sari nangko ambo barangke anyolai kok pai mintuo malah kasinan layale alamat di mintuo kato sampai kawan lapai tinggal sieng Emi di di bukit latenggi retrenegi
tapi kilainya wala semiko kironya ba aku tapi ndak bisa oto malah kok ditompang yo berang lo beko nduk samangnya tepasu awak nai oto lain otu wene kaniyo wadaro patang-patang kawadaro sanjonya bali kalcis malari siemi satonya bali kalcis ke menuju Pekanbaru kanai oto menuju rantau Mado pulo nanyo pikian kok nyampang besok tibo dipakan kok nyampang tibo awak di Pekanbaru na bedo datu kok laba bini na bedo na lain malah mau nien lat bedo pulo awak betamu joinyo na bedo indah ya tarimo tuwene indak lamu malau katu itu naninyo malah siemi kironyo malah sanjo itu mabarangke dari Bukit Tinggi menuju ke Pekanbaru nai otonyo Merasari angwi rasonyo dalam hati bilo mansonyo kawatamu o anak ditinggal lainnya sadang dioto menuju daerah Pekanbaru di Sawi Pulo malanan di Pekanbaru bak namu malah Upiek Sapriani Sirani anak kandungnya kiro jo bapak di Pekanbaru kini di dalamnya wasiko la kalau lainnya malah anak kandung baru sebulan ko masuk sekolah dasar kata kawan ko inyo malah anak kandung tu ko painya wantan pulangnya lah wajapui pulang naninya Upiek Sapriani abiari babilang pakan nabi pakan babilang bulan baru sabulan niya wasikola awak sanang malah ditampek bapaknya
Kalau pakaian malah walakekan kok mandinya ba mandian ada pulau orang malah mawasi ba itu malah nak kanduang tu kok pai sekolah pai bantan kok pulang nyo lah menjapi iyo karajo supi pribadinya tuan indak lamo malah ukatu itu naninyo malah nak kandang tu ada malam suatu malam kok malam tentu kawadarok siang kok inyo malari samalam tuan tawa di badan dirinya sarato malah jawab bapaknya mimpi lainnya malah anak kandung raso batamu yo mandenyo rasonyo mande nala manuri iyo katampe tinggainya ba rasonyo di badan upi sapriani raso bepalu yo mandenyo raso babimbiang yo ndek kandung ba itu bana malah deinyo sampai manangi malah mandi dalam mimpi onde nak kandang sapriani maokan ibu nak katoinyo kesalahan ibu malah sarupo iko tarimula diaya ibu sarupo iko dek bansek badan diri ambu dek salah raso badan diri minta ampuniyo kanak kandang nai itu malah di dalam mimpi ba itu bana kadibilang kironyo hari pagi tapi sudah sembahyang subuh tersinta anak kandung tu tersinta upi sapriani tamanung lainnya malah sinta lalok sedang tamanungnya manangi tawayang-wayangnya maei homande kandung kuene kok nyampang batamu nyomai homande jawa hobia laburu homande ambo laju indah dia sodomande kari gorigo pupi sinanduang mama kan padi hindak dia sodomai osawan tu ikowe hode ula cilako konan tajadi onan badarinya maei osiran tiang talang panjang jalannya osiwi kamana wadana buwe
tenggang hodek dapet na lain komanianya kiranya malah hari itu kalau dibilang hari lah lewat jam 7 ananinya pamanang juo malah di ate tempat tidur keniyo malah di tingke ate di lantai 2 juo malahnya kini olah tapi ki malah ya kandangnya olah tapi ki malah si muslim ba anda turun malah sirani ba itu kata malah dari ayahnya nyecali malah di ayah kandang onde nak kandang Sapriani mengaku alun juga keluar dari kamar lajang barariko kata bapaknya pesikola kini ndak juga kapai ko iyo pai rupo iko tentu hari lagak tinggi bakato lau pia Sapriani mengecek malah nak kandangnya onde ayah danga kambana danga di bapak sabananya mangkok bamanong-manong sintak lalo ambo mimpi ya malam tadi gadang air malah di bukit tinggi iwanyi bantunya rumah mandi tabe abe mandi di pandang tabe abe di dalam mimpi di kundo malah disarok banyak muju ado batang malah namanya kang di sinan mandi dapet bagantuang mangkok dan bapikir duduk seorang yai mandanga kato dari rani wakato ayakan ruang tu mangai tu nan dipikir lejale di kopiak terjanyo koma badan ayah dari dahulu serato yo nak kandang latani anyo mangai nyo tujuh nambah pikian mangai ibu tujuh nan dipikian malah sarupa kini nasib awaknya kadikana jana lain-lain juga piak nang kadipikian ba itu kang ato dia ya hanyu kira malah sari tu pagi-pagi malah bawa mandi ke kamar mandi lah sudah itu laki pakaian bantaninya kasih kola iyo gak talalai pada biasa ba itu bangana